وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صاحب المعجزات التي بطول الزمان ذكرها ينشر. Seulaweuet beurnada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe curahkan keu pangkuan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah sanggup merubah akhlak segenap makhluk yang hidup di atas permukaan bumi ini. Di mana sigohlom lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe, manusia nyang udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe hana pri keumanusiaan, hana rasa sosial, dan berakhlak kureueng aja. Tapi beureukat hadirnya Rasulullah di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, manusia beurubah dari hana pri keumanusiaan, uroe nyoe ka na pri keumanusiaan. Dari hana rasa sosial, uroe nyoe ka meumiliki rasa sosial. Dari akhlak kureueng aja, uroe nyoe hana lé kureueng aja. Oleh seubab nyan, lahé Baginda Rasulullah rahmatan lil alamin. Pula, seulaweuet beurnada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe meuseulaweuet keupada para al-sahabah beliau seukalian, nyang mana oleh para sahabat nyang hana pri-pri dan hana habéh-habéh rasa seutia para sahabat dalam membantu Rasulullah untuk jak prang kafé geupeugadôh jahé nyang na bak manusia. Seuhingga manusia nyang udeb nibak masa nyan dan manusia nyang udeb óh lheueh masa nyan hana lé udeb dalam keuadaan jahil, yakni udeb dalam keuadaan menyembah Allah Azza wa Jalla. Sampai-sampai lé para sahabat gadôh sayang keupada aneuëk, gadôh cinta keupada peurumoh, bahkan cukôp le harta-harta nyang jeuet keu keureubeuen dalam seuh prang. Bahkan lé para sahabat rela syahid di medan juang demi untuk keujayaan Islam. Di sinoe mi, óh watée tapeugét saboh peubandingan, jiôh that-that peubedaan antara geutanyoe deungon para sahabat jameun. Geutanyoe uroe nyoe mi nyang na taseumike uroe malam beungoh seupôt sitok-tok keu asoe pruet saja-saja. Keu peukara agama, jeuet na, jeuet hana. Keu bukeuti hai mi meutuwah nyang ulôn tuan peugah malam nyoe bahwa ureuëng uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike sitok-tok keu harta keu kaya saja-saja, han neupatéh jeuet neukalon. Meuseu malam nyoe mi tabeudôh dari Kota Juang, tabeudôh dari Bireuen bék jiôh tajak. Éh Batée Iliek mantong tayôn langkah. Blah déh, blah déh mi jeuet neukalon óh watée seupôt meureuti ureuëng meukat. Nyan daerah nyan mi kon meutapeugah. Sang-sang watée tapeugah phon kon malam nyoe tameupakat meupaké ngon ureuëng, padahai kon cupo meutuwah. Nyan meuseu ureuëng daerah nyan mi neutupat kon. Nyan blah déh blang ikon na bak jambo-jambo khôb mi teuk jagong neutupat. Oh, hana tupat éh nan. Adak hinoe neuduek ka deh gampông keu na cit neujak. Nyan ureuëng daerah nyan mi meuseu geuwoe rumoh, geuwoe yah rumoh geukalon na aneuëk dara nyang na hi makanan sangen. Nyan óh watée seupôt lagée geumupakat, geukalon rab-rab binéh jalan teuh jigeuglong jambo-jambo khôb saboh keu aneuëk dara. Óh watée seupôt, yue mukat jagong bak aneuëk dara. Mulai mukat jagong daerah nyan mi hana patéh jeuet neujak, poh 3 seupôt ibuka, poh 11 malam barô dipajoh. Nyang bloe jagong soe? Nyan kheueh peureuté muda-muda gaul nyang hawa jagong seuuem teungoh malam. I kamoe ngon Abu kupu jagong seuuem teungoh malam, nampak i rumoh haiek tapeuseuuem. Lé ureuëng syiek uroe nyoe mi keu peukara jeuet bak agama atawa han jeuet hana peureulée seumiké. Keu peukara meudesya deungon Allah Taala hana glah tanggong jaweueb antara geutanyoe ureuëng syiek deungon aneuëk nyoe hana peureulée peureumeun. Nyang peunteng ureuëng syiek uroe nyoe mi, óh watée malam na dipuwoe péng lé aneuëk meu-50 ribée siteungoh sapo, hasil jualan dikheun lé awak nyoe, ka habéh peukara. Keu bukti nyang laén mi meutuwah lôn nak peugah dang-dang jak woe, sabab dakwah malam nyoe hana göt jipo dakwah malam nyoe. Keu bukti bahwa ureuëng syiek uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike cit tok-tok keu eumpeuen pruet keu harta saja-saja, hana patéh jeuet neukalon. Meuseu aneuëk miet saboh minggu ka itai jak beuet. Lé geutanyoe yah i rumoh paleng tatanyong, "Peue nyan gam hana kajak beuet lagoe malam nyoe?" "Alah Abu, ket ulée kuraya reuncana malam singoh barô lôn jak." Lé geutanyoe yah i rumoh hana tapeupanyang lé ka meumada éh nan. Tapi aci keuh mi, situpot meuseu hana ijak meukat bak keudée. Situpot watée tayue keureuja han item peubuet ata geutanyoe peubuet, nyan taseueb putôh bulée gitiek teuh tateunak aneuëk miet. Seubab ijih mi bak buet nyan, bak meukat nyan na péng. Na eumpeuen pruet, meunyoe bak beuet, dang-dang leupah that aneuëk miet, bék ipeukaru tanyoe u TV. Ureuëng syiek uroe nyoe hai mi meunyoe tapeugah cukôp beda ngon ureuëng syiek jameun. Nyoe peugah bah gampông bék, adat ureuëng malam nyoe syiek lahé di gampông dudoe barô geujak keunoe. Geuteuoh that nyan. Meunyoe jameun mi kon meutapeugah, sigohlom listrik jitamong keunoe dalam desa, jameun meuseu tapeugah. Nyan lheueh geuseumayang Maghrib, ureuëng di gampông-gampông geutot panyöt, sira geumanyum tika geupeubeuet aneuëk miet. Rata rumoh tadeungoe jameun aneuëk miet beuet. Uroe nyoe na mantong mi. Nyang sagoe jih na uroe nyoe mantong rata rumoh tadeungoe lheueh Maghrib na beuet aneuëk miet na. Pat tacok. Oh, tateukeudi na cit ilôn pih sigoe-goe kujak keunoe, peue kheun nyoe teumpat nyoe. Kulah batée hai lam dawa pih ngon ureuëng inong daerah nyoe, kureueh-kureueh that babah. Tateukeudi na beda jinoe. Cukup jiôh beda. Jinoe na aneuëk miet beuet. Beuet Yasin meuseu pajan mi. Watée maté ma sigoe, watée maté yah sigoe. Meuhan piôh-piôh keudeh hana. Disinoe hai mi meutuwah lôn neuk peugah bak droeneuh jeuet keu saboh bukti bahwa ureuëng syiek uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike cit tok-tok keu eumpeuen pruet, keu harta, keu kaya saja-saja. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama geutanyoe meudoa kepada para alim ulama, ulama mutakaddimin maupun ulama mutaakhirin yang muktabar. Di mana berkat adanya tulisan-tulisan ulama, berkat adanya kitab-kitab yang ulama karang, maka jadilah pedoman bagi geutanyoe dalam menjalani kehidupan. Andai kata kitab-kitab yang ulama karang nyan dibaca lé pemuda-pemuda, maka jadilah pemuda tersebut yang berguna bagi bangsa dan agama, yakni hana jeuet keu musoh bagi agama. Andai kata kitab-kitab yang ulama karang nyan geubaca lé ureuëng-ureuëng tuha, maka jadilah ureuëng tuha nyan keupada ureuëng tuha nyang muoh, hana jeuet keu ureuëng tuha nyang hana muoh saoh. Sebelumnya mi, ulôn tuan meulakée meuáh, beurayeuk-rayeuk that meuáh. Terkadang, dalam dakwah ulôn tuan eunteuk kureueng selera atawa kureueng meukeunong bak geulinyueng. Nyoe disinoe mi ulôn tuan lakée meuáh, beurayeuk-rayeuk that meuáh. Teuma pakon neupeugah lagée nyan Teungku, meunoe mi. Kareuna ureuëng uroe nyoe óh watée tatanyong mamandum geujaweueb lôn jak bak dakwah Teungku. Tapi tujuan ureuëng óh watée ka trok bak dakwah nyoe meumacam-macam bagoe. Na ladôm ureuëng mi geujak bak dakwah, geujak deungoe lagu. Nyoe bak ulôn tuan mi malam nyoe hana lagu, lagu ka lheueh geumeulagu bunoe lé Teungku Ihya lhée boh sigoe lagu, trok bak lagu India na geukheun. Nyoe bak ulôn tuan mi malam nyoe hana lagu, ulôn tuan han jeuet meulagu. Meunyoe na reuncana neuwoe mi malam nyoe na idin teuh jak woe, daleh pitoe ngon jalan rayeuk. Ulôn mi musém leupie-leupie meunoe. Soe teuoh mi kadang-kadang deungon na neuwoe droeneuh mi malam nyoe u rumoh, kadang-kadang deungon na neuwoe droeneuh ibu malam nyoe u rumoh, kadang-kadang trok u rumoh jeuet keu meutamah umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah, meunyoe aneuëk nyang lahé malam nyoe peureuté aneuëk-aneuëk nyang saleh, jeuet keubanggaan Rasulullah. Na'udzubillah, meunyoe aneuëk nyang lahé malam nyoe peureuté aneuëk-aneuëk arakatée. Na idin jak woe. Na cit mi ladôm ureuëng geujak bak dakwah geujak deungoe lucu. Nyoe bak ulôn tuan malam nyoe mi pih hana lucu-lucu, habéh cok dum lé si lahu. Meunyoe neunak woe pih na idin jak woe hana teutham. Atawa kon lagée nyan, bunoe seupôt ka lheueh neujak deungoe droeneuh ureuëng nyoe jak komentar, "Kunjungilah beramai-ramai dakwah Islamiyah yang akan dilaksanakan di Komplek Meunasah Kulah Batée dengan pembicaraan tunggal Teungku Bukhari AR dari Ulée Glé." Ban neudeungoe lagée nyan mi neucukéh ureuëng nireng rumoh, hai cupo. Na neudeungoe peue awak nyoe peugah bak jalan kajak siseue nan ureuëng. Na hai dakwah di malam, pat droe dakwah, teungoh musém-musém khueng. Na hai dakwah nyang pat i Kulah Batée. Soe peugah haba? Hai mi hana salah lôn deungoe Teungku Bukhari AR dari Ulée Glé, teuma hantom tadeungoe gobnyan peugah haba, meutaturi tan. Boh meunyoe meunan teuk malam tajak, hai jeuet tajak, tapi bék treb-treb, hana treb, lheueh takalon teungku teuk tawoe laju. Jak kalon teungku jak bak dakwah. Trok keunoe bak dakwah ban geukalon, oh polong, aneuk miet lagoe peugah haba malam nyoe, droe-droe boh teulah kuak jak. Hai mi, kareuna aneuk miet malam nyoe peugah haba, jadi bék beungéh-beungéh neuh. Kadang peue-peue lheueh roh tapeugah, roh teupéh peurasaan droeneuh nyoe bék neupeusakét até droeneuh. Kareuna tanyoe meu'en ngon aneuk miet kon ka neuteuoh droeneuh mi, meujan-jan abée lang-lang ulée di plée. Jadi bék beungéh-beungéh. Jadi malam nyoe mi, meunyoe reuncana neujak deungoe dakwah lhée boh peukara nyoe, nyoe ka na idin jak woe, peue teuma neujak duek poh 12 timang teuk barô habéh dakwah. Lucu-lucu tan, lagu-lagu han, teungku teuka lheueh neukalon keudroe neuh, peue neujak eu teuma teungku peugah haba malam nyoe, pi jeuet panyang peureuséh lagée Yakub Tailah. Na idin jak woe. Teuma kon meunan mi, keumangat até lôn dari jiôh ipat tajak dari Aceh Pidie. Lôn neuk tanyong sikrek haba malam nyoe bak droeneuh dan neujaweueb beubeutôi-beutôi. Na reuncana deungoe dakwah malam nyoe mi atawa hana? Jaweueb tanggong jaweueb. Meunyoe reuncana deungoe dakwah malam nyoe, han jeuet woe lé sigohlom abéh dakwah dan lheueh tabaca doa. Nyan meunyoe tapeugah lagée nyan na ureuëng kheun lam keulawan nyang kon ka lheueh kupeugah, beuhati-hati that ka jaweueb nyoe kée-kée han jeuet lé kuwoe. Peue teuma droeneuh teungku neupeugah keu kamoe inong sagai, ureuëng agam hana neutham, lôn ureuëng agam malam nyoe mi hana kuat tham, pulang bak binéh kota tapeugah haba. Geuwoe beugeuwoe keu keudeh. Ilôn nyang peunteng droeneuh beugét that kuikat. Sabab ureuëng inong uroe nyoe hai mi meutuwah peureuséh lagée beusoe beurani batée na. Han patéh aci beudôh dua droe ureuëng inong nyang kreueh-kreueh boh mingkangen, beudôh jak woe. Nyan uroe agam peuet droe mikét likot. Lagée beusoe beurani. Teungoh mangat-mangat tapeugah haba di ureuëng agam geugleueng honda geubeudôh geujak woe, beugeujak woe keu keudeh. Poh 12 timang ureuëng agam geuwoe u rumoh, peubuet geuwét-wét aki. Droeneuh pat. Bak kalon jumpa polong poh teungoh sa gawai nang kée gulai woe bak dakwah. Duweng tangen kusoe geujak lom keunoe bak dakwah. Le lom ureuëng bak dakwah. Hana peue droeneuh. Nyang peunteng droeneuh. Ah, buka, bék beungéh awak nyoe teuk. Penghormatan yang cukup raya panyang kepada panitia pelaksana sekaligus panitia pelaksana PJKE kan? PJKA. PJKA, sekaligus hormat raya panyang ulôn tuan mi malam nyoe kepada pemuda-pemudi banmandum laju Kota Juang. Nyang mana mi lé ureuëng nyoe ka neutem bantu panitia bak neupeusiapkan mimbar. Nyoe disinoe mi bandum-bandum neulakukan lé ureuëng nyoe demi untuk terciptanya acara dakwah Islamiyah. Disinoe mi membuktikan bahwa umumnya tapeugah haba, pemuda dan pemudi Kota Juang mi malam nyoe kon bak meu'en bola mantong meusaboh, kon bak meu'en judi mantong meusaho, kon bak piep bakong mantong meusapat, tapi trok bak peudong agama Allah, mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Padahai watée takalon bak akhé-akhé zameun nyang serba hana meu'oh saoh nyoe, untuk tapeusaboh até ureuëng dalam saboh-saboh teumpat beusapeue kheun beusapeue pakat, nyoe bukanlah hal nyang begitu mudah. Karena ureuëng nyang udeb dalam saboh-saboh teumpat meumacam-macam corak, meumacam-macam bagoe. Peue teuma teungku peunteng rasa persatuan dalam saboh-saboh teumpat? Ulak peunteng. Bila mana dalam saboh-saboh teumpat mantong na rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, yakinkanlah, insya Allah buet nyan pasti akan selesai. Tapi bila mana dalam saboh-saboh teumpat hana lé rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, hana peue meulumpoe buet nyoe akan seuleusoe. Cit ka na ureuëng nyang peukasoe, cit ka na ureuëng nyang peureuloh. Oleh karena nyan, peunteng that-that dalam saboh-saboh teumpat beuna rasa persatuan dan kesatuan. Teuma kiban cara teungku beuna rasa persatuan dan kesatuan? Islam mengajarkan, bila mana lé geutanyoe ingin dalam saboh-saboh teumpat beumeulahirkan rasa persatuan dan kesatuan, nyan beuna dalam teumpat nyan majelis taklim. Peugét majelis taklim. Hana tapeugét di seumeujid, peugét di meulasah, hana peugét di meulasah, peugét di balée-balée peungajian nyang na dalam teumpat-teumpat geutanyoe. Peubuet teuma teungku bak majelis taklim nyan tieb batée meu'en bakong kon. Tapi peue cit mita teungku bloe kitab beuet bak teungku. Karena meunyoe saboh-saboh teumpat ureuëng ka na beuet, nyoe até ureuëng nyan ka leumoh, cara seumiké pih ka meusaboh, tujuan udeb pih ka meusaho. Oleh karena nyan, peunteng that-that beuna beuet teuma mandum. Alhamdulillah. Nibak malam nyang mulia raya nyoe, dalam rangka halal bil halal, ulôn tuan dalam watée nyang singkat, meupadum-padum menit, ingin membacakan sikrek hadis yang pernah geubacakan oleh Rasulullah di depan para sahabat, karena mengingat dan menimbang manusia yang udeb, apakah dia waras ataupun tidak waras, pasti yang dicita-citakan dalam udeb adalah kebahagiaan. Pasti yang dicita-citakan dalam udeb adalah kemerdekaan jiwa. Karena nyan mi Nabi neupeusan bak geutanyoe umat, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya, bi ilmil ulama, bi adlil umara, bi sakhawatil aghniya, bi du'ail fuqara." Nabi mi neupeusan bak geutanyoe umat, meunyoe peureulée kong saboh-saboh nanggroe beuna dalam nanggroe nyan peuet boh peukara. Bila mana dalam saboh-saboh nanggroe na peuet boh peukara nyang Nabi peusan, nyoe nanggroe akan makmu, nanggroe akan masyhur, nanggroe akan meudeulat. Tapi bila mana dalam saboh-saboh nanggroe hana peuet boh peukara nyang Nabi peusan, nyoe keuadaan nanggroe dan keuadaan rakyat nyang udeb dalam nanggroe nyan peureuséh lagée sibak bak kayée nyang tagleueng dalam padang luas. Óh watée trok angén dari barat, ipot keudeh u timu. Óh watée trok angén dari timu, ipot keudeh u barat. Hantom peureunah takalon sibak bak kayée nyang tapula nyan ditimoh menjulang tinggi, menunjuki keupada saboh arah nyang pasti. Sabe-sabe goyang dipot lé angén, sabe-sabe goyang dipot lé angén. Meunan tamsilan geutanyoe udeb dalam bumoe Allah apabila tidak ada peuet boh peukara nyang Nabi peusan. Toh-toh teuma peuet boh peukara? Nyang peurtama Nabi neupeugah, "Bi ilmil ulama," disebabkan gara-gara adanya ilmu ulama. Ulôn tuan mi malam nyoe yakin that-that, geutanyoe nyang ka teuduek-duek bak dakwah, geutanyoe nyang ka teudong-dong bak dakwah, malam nyoe ulôn tuan yakin, geutanyoe banmandum tayakini na Allah, taakui na Rasulullah, Tatupu Ka'bah menjadi kiblat. Allah yang patut disembah. Nyoe semata-mata gara-gara na ilmu ulama nyang neupeutamong dalam dada-dada geutanyoe. Andai kata tidak ada ilmu ulama, lahalakal juhala, sungguh binasalah ureuëng-ureuëng jahé. Bah pih cit lagée nyan mi, di nanggroe nyang seureuba hana meuoh saoh nyoe mantong na tadeungoe ureuëng nyang caci ulama. Mantong na ureuëng nyang seueb ulama. Daerah Banda Aceh mi, maulid nyang peurtama lôn jak dakwah daerah jih. Na lôn teumé saboh su dikheun keu Abu Kuta Krueng. Teuga that di he Abu Kuta Krueng, tieb uroe geumeurajah. Mungken ma jih jameun mi maté geuh gara-gara geumeurajah. Ipeugah keu ulama ureuëng peuna-peuna buet Nabi, keu Abu Tumin Blang Blahdeh, peureunah dikheun keu Abu Tumin teusat, haba awak pané nyan, haba awak Kuta Blang peureunah lôn deungoe lagée nyan dikheun keu Abu Tumin Blang Blahdeh. Nyoe malam nyoe mi lôn peuingat bak droeneuh. Lheueh neudeungoe nyoe, neujak woe ka jeuet lôn ka mangat até keu lôn peugah nyoe. Tateukeudi mi na ureuëng nyang meututoe nyang caci-caci ulama, nyan neuseueb beusadit ngon ôk neuh, na pahala. Mungken mi awak meututoe nyan, nyan peureuté biek Yahudi. Adak hana lahé jih sajan awak Yahudi, pikeran jih mungken ka dicuci utak jih lé utak Yahudi. Seubab awak Yahudi nyan mi peureuté biek nyang peuna Wahabi. Siapa itu Wahabi? Wahabi merupakan satu organisasi, satu aliran yang diciptakan lé awak Yahudi khusus untuk menghancurkan Islam dari dalam. Siapa itu Yahudi? Yahudi merupakan bangsa Israel yang cukup benci kepada Nabi Muhammad. Alasannya, Nabi bak akhé zameun hana terpilih dari golongan Bani Israel. Dan bangsa Israel merupakan satu bangsa yang sanggup bermusuhan dengan Tuhan. Makanya, Yahudi menciptakan satu agama, menciptakan satu aliran untuk anti Islam dan untuk anti Tuhan yang dipeunan dengan aliran Wahabi. Watée nyan mi, Yahudi di padum-padum boh nanggroe, teumasok di Spanyol, na dipeudong padum boh universitas untuk dilatih intelijen-intelijen Yahudi untuk dikirém u nanggroe-nanggroe Islam untuk menyusup dalam masyarakat Islam, guna dan maksud yaitu untuk dipecah belah umat Islam. Watée nyan lahé teuk padum-padum droe intelijen Islam, intelijen Yahudi nyang dikirém u nanggroe-nanggroe Islam. Watée nyan mi, u nanggroe Irak, u nanggroe Turki, u nanggroe Hijaz, na dikirém intelijen-intelijen Yahudi nyang nan jih Mister Hamper. Watée nyan mi di Myanmar menjadi ulama, di balek nan menjadi Syekh Muhammad Majmu'ah. U Amerika juga na dikirém jaroe-jaroe Yahudi nyang nan jih Mister Duncan Black Daneuk, lé hana göt ingat uroe keuh nan jih. Pokok jih mi, nyan na Duncan Black Daneuk, nyan nan jih. Nyang keujeuet kon na neujak bak Penang neu-eu kuéh-kuéh aneuk ureuëng kaya pajoh, nyan kon na Mek Daneuk, Mek Daneuk ujong, nyan nan awak Yahudi nyan. Teumasok u Aceh, na dikirém jaroe-jaroe Yahudi nyang nan jih Mister Christian Sonogronyo. Nyan Sonogronyo nyan mi trok u Aceh di balek nan, di Myanmar menjadi ulama, di balek nan menjadi Syekh Abdul Ghafur. Watée nyan mi ubena ulama-ulama Aceh dipeutabeuet lé jih, sehingga ubena rakyat Aceh masa nyan keumbali murajaah, jak musyawarah deungon sonogroe nyan. Kenapa Yahudi menciptakan Wahabi? Yang pertama, Yahudi sangat tahu bahwa kekuatan ureuëng Islam berada pada kekuatan roh yang cinta dan takut akan Allahnya. Makanya, upaya awak Yahudi, umat Islam musti dipisahkan daripada Tuhannya. Yang kedua, Yahudi sangat faham bahwa kunci keberhasilan ureuëng Islam gara-gara na bantuan gaib daripada Allah. Makanya peukara-peukara gaib nyoe musti dihapuskan daripada kepercayaan umat Islam. Lagée contoh ulama sufi, tarekat nyang mempunyai karamah, nyan dipeugah bid'ah, nyan dipeugah khurafat. Nyang keuselanjutnya, Yahudi sangat tahu bahwa kekuatan ureuëng Islam berada pada kekuatan cinta umat kepada Rasulullah. Makanya mi, peukara-peukara ateueh namanya buet-buet nyang tapeubuet lé geutanyoe umat Nabi Muhammad, mengundang rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah, nyan dipeugah bid'ah, nyan dipeugah sesat, nyan dipeugah khurafat. Yang terakhir, Yahudi sangat tahu bahwa seuleumoh-leumoh ureuëng Islam, ureuëng Islam mantong fanatik kepada ulama, mantong fanatik kepada agama. Makanya, agama baru, ulama baru musti diciptakan sesuai dengan gaya-gaya Yahudi. Watée nyan teuk lahirlah Wahabi. Na neuteupeue peue atra maksud kupeugah nyan malam nyoe? Hana neuteupeue lom. Mulai jameun hingga éh 'oh noe hat, ubena aliran-aliran sesat nyang jipeutamong uroe nyoe u bumoe Aceh, lagée-lagée sang-sang na jaroe Yahudi di dalam. Jameun mi dalam dakwah-dakwah pernah lôn kheun, uroe nyoe di Aceh sangat geumpar nyang namanya aliran sesat. Mulai di Aceh Barat, hingga troh u Banda Aceh, hingga trok bak geutanyoe Bireuen Matang Geulumpang Dua, watée nyan na aliran sesat nyang dipeunan deungon Millata Abraham, hingga trok u Jawakarta, watée nyan na aliran sesat nyang tadeungoe nyang dipeugah Ahmadiyah Qadian. Watée nyan dalam dakwah lôn kheun, deungon berakhirnya Millata Abraham hinoe di bumoe Aceh, bukan berarti di Aceh tidak ada lagi yang namanya aliran sesat. Jameun meunan lôn kheun, neupreh dipeutamong lam keuleumbu nyoe. Jameun dalam dakwah mi meunan pernah lôn kheun. Hana treb lheueh tameututoe nyan mi ateueh-ateueh mimbar. Geudhum keujadian lam at barosa di Aceh Barat, agama laduni kheun. Óh lheueh nyan hana treb dalam ban-ban nyoe nyang pat daerah Peulimbang, keunan itot, ureuëng nyang seueyup lam dipanggang lagée asée nyan, nyan jih. Óh lheueh nyan nyang pat tabaca bak koran di Lhokseumawe. Sidroe dosen nyang meungajar bak saboh universitas, meunurot khabar, jih kafé. Sidroe kafé uroe nyoe hai mi meutuwah, dipeurunoe aneuëk Islam, ék cocok bak até neuh? Tidak cocok. Nyoe uroe nyoe mi meutuwah, masalah nyan nyoe peureulée tapasoe lam até. Dalam at-at nyoe hai mi meutuwah, peukara-peukara aliran sesat nyoe uroe nyoe hana tadeungoe lé. Peukara-peukara aliran sesat mi meutuwah uroe nyoe hana tadeungoe lé bak babah ureuëng Aceh. Arti muphom jih, geutanyoe sang-sang di bumoe Aceh hana lé aliran sesat. Nyoe watée nyang seungab nyoe hai mi meutuwah meurupakan watée nyang cukup beubahaya. Uroe nyoe mi neuakui ataupun tidak, aneuëk ureuëng Aceh siap dikampanye hinoe di Aceh peuet boh agama mi meutuwah. Aneuk ureuëng Aceh mi uroe nyoe di Aceh siap dikampanye peuet boh aliran sesat hinoe di bumoe Aceh untuk ureuëng Aceh. Agama Syiah na ureuëng Aceh di dalam. Millata Abraham juga akan kembali nyang dikampanye lé aneuk ureuëng Aceh. Ahmadiyah Qadian termasuk. Bék lé tapeugah mi tapersiapkan untuk menantang agama-agama baru, pemuda dan pemudi Aceh uroe nyoe mi ladôm meudibaca Al-Quran, na nyang hana jeuet bak ma phon kon tan jeuet baca Quran. Han neupatéh lagée lôn peugah mi jeuet neutre sigoe malam nyoe peu kheueh nyang tuha atawa nyang muda. Meunyoe kon lagée lôn peugah, neupoh punyok, nyoe buet kon lagée lôn peugah. Mungken nyoe kheueh hai mi meutuwah, ka trok bak masa Nabi peugah, "Islam tinggal namanya saja." Nyoe mungken malam nyoe ata nyan ka troh. Meunan man keunan neukheun, keunan neudeungoe-deungoe bak ureuëng nyoe meudike-meudike keunan kheun-kheun nyang dayah. Jinoe ka nyata lahé tapandang, gét Nabi peusan yoh saboh masa, óh akhé jameun ka tajanjongan, han keukal Islam keucuali nama. Islam dum merek nyang le dum taeu, barat ngon timu, duson ngon kota. Islam dum merek nyang le tapandang, inong ngon agam tuha dan muda. Uroe nyoe mi meunyoe tatanyong Islam bak ureuëng, banmandum geujaweueb, "Abu, ie raneuk Islam peue kon?" "Ilôn lhée goe gantoe beundera ka Islam." "Bang, ie raneuk Islam peue kon?" "Ilôn mulai nek-nek kukon Islam, peue katanyong lom?" Tapi óh watée tayue uroe nyoe mi peukara-peukara nyang meunyangkot deungon Islam, bék lé tapeugah tayue afai itikeuet 50, bék lé tapeugah tayue afai malaikat 10. Al-Quran sendiri, hai mi meutuwah, nyang menjadi imam daripada ureuëng Islam, na ureuëng Islam, na ureuëng Aceh uroe nyoe mi nyang hana jeuet baca Al-Quran, phon bak ma ikon tan jeuet baca Quran. Han neupatéh lagée lôn peugah, jeuet neutre nyoe peue kon gét. Dan uroe nyoe manusia hana jeuet dibaca Al-Quran, hana jeuet keu saboh malée lé. Karena dipike han jeuet baca Al-Quran nyan hal nyang biasa. Pakon lagée nyan? Karena manusia uroe nyoe mi ka hana dimalée lé nyang seupatôt nyan payah dimalée, ka dimalée nyang seuwajar nyan hana payah tamalée. Cuntoh jih mi meuseu lagée nyoe. Dalam saboh-saboh teumpat, meuseu sidroe aneuëk miet han jeuet bahasa Inggréh, han jeuet laptop, han jeuet internet, han jeuet ilab glu-glu nyan keunan mi. Nyan malée ngon-ngon, takot ipeugah ka duek lom ikah beuladeh cat imphan taho han keumah, meu internet han jeuet kalok, meu bahasa Inggréh tan jeuet keuh, bangai that kah. Duek bak binéh pasi binéh. Malée ngon-ngon, kolot teutinggal jih. Tapi meunyoe sidroe aneuëk miet meuseu, han jeuet ibaca Quran, han jeuet itikeuet 50, nyan hana bubu, hana malée, sabai ié igob na tina hana jeuet lagée kée, oke mantong, oke mantong. Teuma pakon manusia uroe nyoe mi hana lé malée? Meunurot lôn mi, manusia uroe nyoe ka kureueng iman. Pakon manusia uroe nyoe hana lé iman? Karena manusia uroe nyoe mungken hana lé iéleumé. Pakon hana iéleumé? Mungken manusia uroe nyoe mi hana beuet. Pakon manusia uroe nyoe hana beuet? Kadang-kadang mi, yai keu beuet. Sabab mi meunyoe tameucikot keu peukara beuet bak bansa Aceh, meugamba lam ulée ureuëng Aceh, meunyoe tajak beuet, hana péng, hana gaji, hana masa depan, pih meunyoe bak sikula na. Nyoe lam ibu-ibu, lam bapak-bapak, malam nyoe neuduek beuseungab, han meulanggeh malam nyoe tapeugah haba ngon droeneuh. Ha, neuduek beuseungab, eunteuk neukalon hake haba hôi woe. Eunteuk bang ka meupat nyan barô jeuet neuwoe. Bék salah sangka keu lôn eunteuk. Ha, lôn ulang lom sigoe teuk, ureuëng paih sayang. Uroe nyoe mi meunyoe tameucikot keu peukara beuet bak ureuëng Aceh. Meugamba lam ulée ureuëng Aceh, meunyoe tajak beuet, hana péng, hana gaji, hana masa depan. Pi tajak u laén na. Nyang keujeuet kan ka lheueh neueu keudroe teungku-teungku mi hinoe muwét-wét i Bireuen hinoe bak jalan mi, nyan-nyan ipok lélé becak dong. Kana neueu keudroe hana roh saho teungku mi watée geuduek bak binéh meulasah meucupo meunan saho taroh. Nyan mi hana péng teungku. Geujak bak suboh keudroe geujak meukat, jak tupah meukat-meukat boh juruk keudroe. Hana péng mi teungku jeuet lam gampông. Nyoe inoe daerah droe nyoe hana roh saho. Nyang keujeuet sigoe-goe hai mi kujak peugah haba ikeue droeneuh, nyoe kupeuingat bak droeneuh. Tateupeudi troh teungku mi jak lakée aneuëk dara droeneuh. Nyoe bék na bibi, ilôn kupeugah mantong. Bék neubi. Tateupeudi mi troh teungku jak lakée aneuëk dara droeneuh. Bék na bibi, ilôn kupeugah mantong, teuk itrok bak teungku singoh teulah nyoe. Droeneuh 20 thon ka neupeurara aneuëk dara neuh sajan, bék lé takheun iteun deuk eungkot masen nantai pajoh. Tapi trok bak teungku gohlom na saboh aneuëk miet, kloi gara-gara pajoh eungkot masen. Bék neubi, ilôn kupeugah mantong, teulah. Teuma keu soe si teuma teungku tabi meunan neutanyong. Neujok hai mi hai aneuëk dara neuh keu awak pakek bajée oblong raya-raya takue nyang keunan keu awak pakek taloking raya-raya lagée eungkot cualée bak binéh pasi keunan. Awak pakek ipatue panyang-panyang keu nyan lagée Pak Salam Pasar Pagi nyang keunan. Nyan keu awak nyan jeuet neujok, empah le péng awak nyan. Watée woe seupôt bak droeneuh mikot moto ubé-bé raya ipuwoe ban. Iwoe seupôt keudua, buet cuti moto, iwoe seupôt nyang keulhée, buet cuti, iwoe seupôt nyang keupeuet ka bak Kapolres keudeh rupanya agen sabu-sabu. Nyan keu awak nyan cuba jeuet neujok. Teungku bék neubi. Teulah nyoe, ilôn kupeugah mantong, singoh teulah. Di teungku watée geupeugah haba lagée hana ingat untông. Alèh hana ya geuh, takot hana soe bi rumoh, tunggu, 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 tunggu. Ayo tu si pane ék gak peuke mai tunggu, idéh dayah asa éh bileueng gaseue sabe. Peue teuma tabi teungku malam nyoe saboh teuk dara barô keu teungku hinoe kota Juang nyoe. Hai, jeuet cit meunyoe na. Tapi beu di teungku tabi dara barô sabab kon i teungku, tabi dara barô beu di sabab i teungku hanjeuet model nyoe, hanjeuet model jéh dara barô. Ulôn tuan malam nyoe mi, meunyoe tameucikot keu dara barô hana meucéh ulôn tuan mi, asai kamoe nafah mantong ka jeuet. Uroe nyoe geutanyoe hai mi meutuwah, bék lé dok deungon harta, bék lé dok deungon kaya seumata-mata meunyoe hana neutem tuntot iéleumé dalam dada neuh. Kareuna harta dan keukayaan nyan beuyakin neuh that-that, óh watée maté neuh singoh harta nyan hana neuculok lam uruek. Oh, hana patéh lagée lôn peugah, sabab aneuëk miet malam nyoe peugah haba, tateupeudi saboh cuntoh. Dalam kota Juang nyoe mi na sidroe ureuëng kaya geuh. Ijo kaya geuh, kon kuneng hana keunoe bak samprot. Tajak u glé mi, na lampôh coklat meulimong boh hektar. Tatreun keudeh u laôt, laôt sitiblah ata geuh nyan. Hi tajak u keudè Bireuen hai mi kon meulapan-lapan ata geuh nyan, trok bak nam-nam ata geuh nyan. Maté geuh. Watée maté, icok i seumanoe, lé seumanoe ipeugah phan. Lé ipeugah phan iculok lam uruek. Na neueu mi ureuëng peutamong pintoe keudè lam uruek. Kadang hana jinoe na beureugon. Hana. Geutanyoe ma nyang kaya, geutanyoe yah nyang kaya. Óh watée maté ata nyan kaya nyan kon man-mandum tinggai keu aneuëk. Meunyoe aneuëk hai mi meutuwah nyang bah muphom iéleumé agama na dijak beuet. Iteupeue hôi ureuëng dayah, iteupeue hôi ureuëng pesantren, iyue meudoa, iyue talkin manyét, iyue baca doa bak ma, bak yah nyang ka maté. Tapi meunyoe aneuëk nyang neukeubah mi peureuté ak beurau geudu seupot. Oh, jeupo, hana peue meutuwah. Gohlom abéh nujoh geutanyoe hai mi ka lheueh paké ngon ai, ka lheueh paké ngon aduen ni gara-gara hana sabé buet harta peue kira neuh. Hana patéh jeuet neukalon nyoe bukon lôn peugah nyoe kon kupucok malam nyoe peugah haba. Jeuet neueu, jeuet neueu. Nyan sigoe-goe hai mi meutuwah dimeupaké aneuëk gara-gara harta nyang takeubah. Nyan malaikat lam kubu mi hana geujaga gajah leumo nyan. Sigoe-goe tapaké mi pam, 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 geuduek batang urak. Mangat até neucuba. lôn kupeugah mantong, hana patéh jeuet neukalon, nyoe peue kon lôn peugah. Dum na le dum aneuk uroe nyoe mi dimeukab gara-gara harta ma yah ikeubah, sabab yah jameun kaya. Hana patéh jeuet neukalon, nyoe peue kon. Nyoe hai mi meutuwah, nyoe haba lôn peugah nyoe, nyoe neugaréh jroh. Uroe nyoe hai mi meutuwah, meunyoe beungoh neujak seupôt neuwoe, kadang-kadang bak tamita raseuki keu aneuk, kadang-kadang seuseumayang luho tinggai bak tapike harta keu aneuk. Nyoe neupiôh hai mi meutuwah, neupiôh abu meutuwah, bék neumabéh-abéh ngon aneuk. Geutanyoe tatem mabéh keu aneuk, tapi aneuk sagai-sagai han tem mabéh ngon geutanyoe ureuëng syiek. Sayang aneuk keu ureuëng syiek hana sama lagée ureuëng syiek sayang keu aneuk, hana patéh kalon lagée nyoe. Geutanyoe ureuëng syiek tatem mabéh keu aneuk, tapi aneuk sagai-sagai han tem mabéh ngon geutanyoe ureuëng syiek. Bék lé jiôh mi tapeugah, 50 ribée hai mi tamutang péng bak aneuk, iteujeuet lakée lé aneuk, hana patéh. Nyoe bukon lagée nyoe. Meuseu aneuk ka kaya, ka kaya mi aneuk. Rumoh ubé-bé raya ipeugét, keudée lhée boh muka sapo hinoe keudée Bireuen. Beudôh geutanyoe mai tajak bak keudée jih atawa tajak bak rumoh jih. Tapeugah, "Alah, hai nyak meutuwah. I rumoh adoe beusaboh minggu ka tai pajoh bu." Kabi mutang péng that 100 ribée mak nak bloe breueh, icok péng hai mi lé aneuk 100 ribée, ijok geutanyoe mai. Beudôh geutanyoe mai, beudôh jak woe tak bloe breueh. Minggu keu tajak lom bak aneuk nyan, alah hai aneuk meutuwah beuh. Baroesa yah keuna gak weng-weng becak, uroe nyoe ka leumoh hai jeuet jok lé becak gob, takot teugadeueng geulalang inan maté geuh inan hana soe puwoe. Adoe keu sibuleuen kai pajoh tanoh-tanoh cak ideh rumoh. Kabi mutang péng hai nyak that 100 ribée mak, mak na bloe breueh. Iteujeuet jaweueb lé aneuk nyan hai mi meutuwah. Yé, i mak. Péng ureuëng nyan hana geubayeue lom 100 ribée teuk. Boh meunyoe lagée nyan hai mi jawaban aneuk hai mi, ék mangat até neuh mi neumaneuk. Sakét muka punggong teuh. Nyan aneuk. Tapi pajan na le hai mi padum na takalon sidroe ureuëng syiek sabab aneuk ka kaya. Pat teuh na ureuëng syiek uroe nyoe hai mi mulai manyak jih geuteumuléh bak siôn keureutah. Geupempeuh jameun padum abéh. Geususu jih padum, kitangen brok, kitangen tuha nyang tabloe jameun, padum ka abéh keu jih. Pat teuh na taeu ureuëng syiek hai mi óh watée ka kaya aneuk geujok ata nyang ka geutuléh jameun nyan geuba bak keudée jih. Hanya sabab ka kaya bayeue ata mak jameun. Pernah neukheun? Tidak ada. Nyan keuh jeuet lôn peugah bak droeneuh, keu aneuk bék neumabéh, kareuna aneuk han sagai-sagai han jimabéh ngon. Ilôn kupeugah mantong bak droeneuh. Oh, meuseu neukheun lé droeneuh, "Hai Teungku, aneuk lôn hana meunan. Jeuet bak droe, han jeuet bak peurumoh, ladôm peurumoh lagée ara katée, ka lheueh keuneuk." Ladôm peurumoh lagée ara katée. Meuseu trok ma geutanyoe sit ka na pui peugah, nyan eu ma droeneuh. Tiep minggu geujak bak geutanyoe, asai jak ka breueh saboh sa, asai geujak ka breueh saboh sa. Kan-kan meuron geumeuna aneuk, laén kon aneuk geuduek. Nyan heuek keuneuk papa geutanyoe. Nyan geutanyoe agam-agam, geutanyoe lakoe-lakoe, bék bangai. Meunyoe lagée nyan imusu lé inong, nyan peuduek nyan bak takue ijum ngon aki, weng maté beukeumah keudeh. Bék ya neuh maté beukeumah keudeh, na peurumoh laén hana peucak droeneuh. Pat, watée tapeugah, nyang second pat nyang hana. Barangkapat na nampue droeneuh. Bék ya nian. Hai, bunoe seupôt kali kutanyong lôn bak Teungku Haji nyang pat nan. Yue muh sijuta lhée reutôh sagai. Peue neukat sijuta lhée reutôh? Keu lapan manyam sagai mah hana lakée ureuëng. Meutabloe Honda na silakée ureuëng. Bék ya nian. Teumeureuka ngon ma teunyoe hana geuseuneulheueh, maté ureuëng inong hana ureuëng inong cre ngon jih, na ureuëng inong laén. Nyoe beuingat that-that lôn peugah. Bék neujak peuleueh ureuëng inong nyan, jih jak atô ma geutanyoe. Awai meurumpok ma geutanyoe barô meurumpok ngon jih. Nyan lôn kupeugah mantong. Ha. Nyoe beujeuet keu peungalaman geutanyoe. Nyan neugaréh hana teupeugah. Nyan keuh jeuet óh watée lagée nyoe hai mi meutuwah. Hana salah ureuëng jameun peugah, "Meunyoe kaya ureuëng syiek, aneuk jeuet keu raja. Tapi meunyoe kaya aneuk, nyoe ureuëng syik jeuet keu lamiet, nyan hana salah ureuëng jameun peugah. Hana patéh jeuet kalon, nyoe pukon lôn peugah. Meunyoe kaya ureuëng syik, nyoe aneuk jeuet keu raja. Hana patéh jeuet. Meuseu nyang agam-agam hawa Honda, tabloe Honda, hawa laptop, tabloe laptop, nyan teungoh malam hai mi, teungoh meugreb hana iwoe jih rumoh aneuk agam. Nyan bak alon-alon itumpang dua Honda, dipiep rukok ateueh Honda, digiti-giti bajée keudroe. Sabab watée woe na pat dilakée, mantong ma, mantong yah, aneuk jeuet keu raja. Tapi meunyoe kaya aneuk, nyoe ureuëng syik jeuet keu lamiet. Hana patéh jeuet neukalon, nyoe pukon lôn peugah. Meuseu dikalon lé aneuk, surah di gampông lôn peugah. Dikalon lé aneuk sabab aneuk ka kaya. Dikalon yah meuseu jeumot bacut geujak u blang. Ipudeb moto hai mi dijak keunoe u keudè Bireuen, ijak babak toko Cina nyang babak toko ka putôh, ibloe geuleubek nyang merek-merek Changhong nyang kana merek Cina that-that tuha saboh. 5 goe tapudeb 18 goe hai jideb geuleubek nyan. Iwoe ijok keu geutanyoe yah hai. Meuka geutanyoe yah hai mulai beungoh hingga seupôt tadée rueng lam blang tajak tupah ngon geuleubek jih pih nyan rata blang gob tajak tupah, tajak tupah. Sabab aneuk ka kaya. Ikalon meuseu lé aneuk, geutanyoe meuseu jeumot bacut tapeurara leumo, meuseu surah di gampông. Itamah leumo jih meulimong boh ibu teuk. Meuka geutanyoe yah hai, 'oh watée seupôt, teusét lidah-lidah teuh gara-gara bak takoh peureun leumo jih. Aneuk jeuet keu raja, tanyoe jeuet keu lamiet. Hana meurdehka tanyoe ngon aneuk. Hana patéh jeuet neukalon lagée lôn peugah. Padum na le dum uroe nyoe, yah-yah uroe nyoe nyang ka meunyeusal geuh 'oh watée rayeuk aneuk. Padum na le dum aneuk-aneuk uroe nyoe han jeuet keu aneuk watée tabandeng jih deungon yah. Nyan keuh jeuet malam nyoe mi lôn peusan sikrek haba ngon droe. Meunyoe peureulée bék keucewa, neupeumodal aneuk dalam keuhidupan deungon iéleumé agama. Nyan na syufaat bak aneuk nyan dunia dan akhirat. Tapi meunyoe aneuk nyan hai mi meutuwah, neupeumodal jih dalam keuhidupan tok deungon harta keukayaan, hana neuiringi jih deungon ilmu agama, nyoe keucewa neupreh singoh. Nyoe neuingat ata teupeugah. Dum na le dum ureuëng-ureuëng syik nyang ka meunyeusal keu aneuk. Geutanyoe uroe nyoe hai mi meutuwah, bék rôh dalam golongan ureuëng nyang peureunah neukheun lé Nabi. Peue atra neupeugah lé Nabi, "Saya'ti ba'dakum qaumun ya'kuluna ataibad dunya wa alwanuha." Neupeugah lé Rasulullah, bak akhé jameun singoh akan troh saboh kaum, di mana kaum nyan udeb dalam bumoe Allah dipajoh makanan-makanan nyang mangat-mangat, makanan nyang leuzat-leuzat dan beurbagai macam-macam makanan. Keu Allah Taala hantom peureunah teuingat, keu uroe maté hantom peureunah diseumike. Óh lheueh nyan neusambong lom lé Nabi, "Wa yarkabuna farhal khaili wa alwanuha." Bak akhé jameun singoh neupeugah lé Nabi akan troh saboh kaum di mana kaum nyan dipakek kendaraan-kendaraan nyang lagak-lagak dan beurbagai macam-macam kendaraan. Hantom peureunah seb-seb, hantom peureunah puas-puas deungon harta. Takalon teuk mi ka trok bak masa Nabi peugah atawa han. Jameun hai mi meutuwah, dalam saboh gampông jeuet takalon, meunyoe na itangen kasile tok saboh. Óh lheueh nyan ukeue-ukeue nyan mi dalam saboh gampông meunyoe na Honda limong boh saboh-saboh gampông. Ukeue nyan laju mi uroe nyoe tapeugah bék lé tapeugah keu singoh. Rata rumoh limong droe na aneuk miet ban limong boh na Honda di rumoh. Han ék geubloe hai mi, geucok péng meusijuta siteungoh, han ék geubloe cash, kredit pih jadeh, nyang peunteng Honda beuna. Hantom peureunah seb-seb, hantom peureunah puas-puas ngon harta. Neukalon mi bak geutanyoe, peue atra merek kendaraan nyang tidak ada ureuëng Aceh hai mi bak ureuëng Aceh, man-mandum. Bék lé tapeugah bak droeneuh mi hinoe di Bireuen, bak kamoe di Aceh Pidie hai mi. Aneuk miet nyoe ubé-bé noe ulée lawét nyoe mi, aneuk miet SD hana lé weng itangen mi bak kamoe. Kana itangen culok listrik keunan neu. Neucoh kon hinoe neuduek bopoh neutoh Cina ampah toe sajan teuh. Itangén culok listrik. Bak kamoe mi canggih-canggih that idéh ka di Aceh Pidie. Nah, nyan mantong. Jaya. Kiban hana jaya. Idéh mi hon ureuëng tuha na hon dara geuh nyan. Aneuëk dara na hon dara geuh nyan. Trok bak aneuëk muda mi na hon dara awak nyan sapo-sapo. Ha, bak kamoe mi kon lagée daerah droe nilai Bireuen. Hana sama. Inoe pane na aneuëk muda pih ék honda-honda meyong, nyan honda-honda aneuëk dara ék. Bak kamoe idéh mi di Aceh Pidie hana meunan teuka buka. Idéh aneuëk muda na honda roe, honda raya-raya tangki peue nyang kana nyan. Honda peue ikheun nyan lam teuga-teuga ikheun, Honda Vision ikheun. Honda Vision. Honda Vision. Nyoe mi lôn ingat bak droe ni, boh. Daerah Aceh Pidie mi, bak lampu mirah mi tam tum mupok aneuëk miet dum gara-gara ék Honda Vision paih teuga iplueng Honda nyan, bék na bloe-bloe dan ka aneuk ilong gugah mantong. Nyoe mupok aneuëk miet nyan na peubuet Kapolres tiep uroe, idaneuh watée geupeugah sang-sang geugura-gura. Bak lampu mirah hana jak dong-dong Honda nyan lagée sikomeng bak Honda iplueng pop teuga iplueng Honda nyan. Nyoe. Bék na bloe-bloe, kadang idaneuh mi aneuëk muda di rumoh kadang-kadang tok dua boh. Nyang tuha hana leupah lé saho watée diduek ié babah ro gara-gara ipiep makung meurusa. Takheun adék jih meusu nyang muda saboh teuk. Iyue bloe Honda mi sabab jih jijak sikula. Bék na bloe-bloe mi Honda nyan, ilôn peugah mantong. Siat mupok Honda nyan. Bék na bloe Honda nyan. Peue Honda si teuma Teungku tabloe meunan tanyong. Neubloe Honda daruet. Sabab Honda daruet nyan jih mi, meunyoe keuneuk mupok han mupok, jipo. Ha, nyan Honda nyan jih bloe. Jih bék na bloe lôn peugah mantong. Hantom pernah sép-sép, hantom pernah puas-puas deungon harta. Óh lheueh nyan neusambong lom lé Nabi, "Wa yankihuna ijmalan nisa wa alwanuha." Bak akhé jameun singoh dipeugah lé Nabi akan troh saboh kaum, di mana kaum nyan dimeukawen ngon ureueng inong, ureueng inong nyang lagak-lagak, ureueng inong nyang tari-tari, dan berbagai macam-macam suku. Keu agama hana peureulée seumike, nyang peunteng keupuasan. Uroe nyoe mi takalon dalam realita keuhidupan. Padum na lé dum agam-agam pageue nyang meukawen ngon ureueng inong mi, faktornya bukan agama, faktornya bukan akhlak, tapi pemuda-pemuda pageue uroe nyoe meukawen ngon ureueng inong mi, faktornya adalah keupuasan. Asai na puas bak si dara nyan, nyan geumeukawen ngon jih. Hana patéh jeuneuk eu lagée lôn peugah nyoe pun kon. Meuseu agam nyan pat ijih meuturi mi bak jalan meurumpok ngon dara barô nyan, imeukawen laju hinan. Meurumpok ngon dara nyan pat ijih bak lapangan bola meuseu meurumpok, imeukawen laju hinan. Paleng iwoe bak geutanyoe ma ipeugah, "Mak, ilôn ka na dara barô keuneuk meukawen nyoe." Tapeugah, "Hanya ilôn hana seureuta keuneuk meukawen keudroe." Teuma neutanyong, "Ék na teuma Teungku aneuk dara uroe nyoe nyang jak bak lapangan bola?" Alah, hai mi meutuwah beuh, peue geutanyoe jameun? Aneuk dara uroe nyoe mi ladôm cit likot gon idéh idang ipreh bola masôk. Peue geutanyoe jameun? Neu-eu, neu-eu, nyoe bukon lagée lôn peugah. Nyan meuseu aneuk muda mi kan, ijak aneuk dara meuseu na meulimong jih bak jalan. Nyan ikalon jih nyang teuh nyang sôk bajée nyang diteuoh watée ditimimang, watée diduek iteuoh. 5 kilo siblah, 5 kilo. Nyan meuseu iteuoh ata nyan. Nyan ngon nyan nyang kawin. Tapeugah bak aneuk miet, "Hanyak ka saleuem uroe ku." Nyan payah tameukaôi bak teungku pukul 8 barô na lakoe. Peue kira neuh. Watée tapeugah sang-sang kon haba jahé malam nyoe mi, tapi nyoe ata tapeugah. Meunyoe taneuk boh perbandingan hai mi meutuwah, antara ureueng inong uroe nyoe, dara uroe nyoe ngon dara jameun, cukôp jiôh. Jameun mi aneuk dara kon tapeugah, cukôp hayeue aneuk dara jameun, peue kira neuh. Hayeue that aneuk dara jameun. Bung aku Dahlia. pujaan, kau bunga dahlia. Oh bunga kesayangan, kau bunga dahlia. Bunga nan cantik menawan, menjadi sebutan, sungguh indah di taman, di taman kerinduan. Banyak bunga yang molek, tak semolek dahlia. Oh bunga dahlia. Ureuëng jameun mi keu dara barô, keu ureuëng inong bungong geukheun. Uroe nyoe han tajeuet kheun lé keu aneuk dara bungong, payah takheun ôn jeulatang. Bat nyang tamat kata. Jameun mi kon meutapeugah, kon meutapeugah. Meuseu jameun mi kon, aneuk muda droeneuh ijak keunan matang jak meukat saté matang daerah Leumpang Dua, daerah Jangka mi kon meurumpok dara barô. Iwoe ipeugah bak yah, ipeugah bak ma. Beudôh ma, beudôh yah, geujak bak ureuëng tuha, geujak bak teungku imum, geujak bak teungku keuchik. Watée nyan hai mi beudôh teungku imum, teungku keuchik geujak bak rumoh dara barô nyan. Trok keudeh kiban geukheun bak droeneuh. Meunurot lôn kalon, dalam rumoh nyoe na saboh bungong. Meunyoe ék jroh, meunyoe memang hana po lom bungong nyoe, bah kamoe pot, kamoe puwoe keudeh u Kota Juang. Bungong geukheun. Ureuëng jameun geujak cah rauh. Lawét nyoe peue tajak cah lé geutanyoe rauh, tiep uroe cah keudroe. Beuteh neu, tapeugah. Kon meutapeugah neu, neu, nyoe peue kon ata tapeugah. Dara jameun mi kon meutapeugah batée neu. Meuseu di adée, di adée meuseu keumi kon, u keudée hai teujeuet jak sidroe. Meunyoe hana ma ijak ngon ayah, meunyoe hana ayah ijak ngon ma, ijak ngon adoe. Meuseu jameun mi kon meutapeugah. I adée ija dikeue rumoh mi kon, óh watée seupôt ijak cok. Dari jiôh ban diteubiet dari rumoh deuh dikalon meuseu mi aneuk muda dari jiôh ureuëng agam. Nyan hanjan lé ijak mi iplueng dalam itôb ulée coh, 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 iplueng u rumoh. Yai keu ureuëng. Aneuk dara uroe nyoe, bék lé takheun keu ureuëng, keu bui tan yai. Watée tapeugah. Alah, sang-sang watée tapeugah keu gura dan aji neu nyoe bukan. Ah, sombong that bang nyan. Lang mai, sombong that. Neu, oma. Hadeuek, hadeuek dan mi ureuëng nyoe. Karena pemuda hai mi óh watée dikalon dara barô, faktornya bukan agama bak dara barô. Makanya ureuëng inong uroe nyoe mi, aneuk dara uroe nyoe mi, pih hana dijaga droe lé sebagai posisi ureuëng inong. Kenapa? Karena kemauan ureuëng-ureuëng agam kon lé ureuëng inong nyang jigalak, tapi kepuasan bak ureuëng inong. Nyan, nyan, nyan. Nyoe bék lé tapeugah malée, bék lé tapeugah keu malée. Nyan eu keudroe nyoe. Meuseu tapeugah. Hai nyak ka tôb droe keuh. Nyai teujeuet kheun, "Mak, ka lheueh neumeukaôi beuna lakoe lôn." Dan selera-selera aneuk muda uroe nyoe mi hana nyang seunalop-seunalop. Karena meunyoe hana jiteu'oh hai jih nyan pakiban-pakiban, nyan jih mantong meungeut-ngeut lam ulée. Sehingga nyan hai meukawen meunyoe hana jiteu'oh nyan. Nyan neukalon jameun ngon uroe nyoe. Faktor jih keunapa? Akhlak ureuëng hana lé beutôi. Óh lheueh nyan neusambong lom lé Nabi, "Wa yalbasuna ajmala tsiyab wa alwanuha." Bak akhé jameun neupeugah lé Nabi akan troh saboh kaum, di mana kaum nyan dipakai pakaian-pakaian nyang lagak-lagak dan berbagai macam-macam model pakaian. Takalon teuk uroe nyoe mi ka trok bak masa Nabi peugah atawa hana. Uroe nyoe mi pakaian ureuëng inong dalam saboh minggu 30 macam iteubiet. Hana patéh jeuet kalon nyoe pukon nyan pat kota Bireuen pu tapeubuet droeneuh si ureuëng buet. Na bajée lawét nyoe mi Ayu Ting Ting, bajée Syahrini, Na nyang lawét nyoe mi bajée ureueng inong, peue bajée nyang neucok, nyoe hinoe-hinoe nyoe, pokoknya peue bajée keuh nyoe. Hana deuh neucok bajée nyan, patéh taeu lagée tutôp jeuneula kana. Peue bajée, lagée sibantung, lagée sibantung, peue bajée. Ah, kon lôn lawar. Ah. Nyang keuh hinoe taduek, barô tateupeue kon lôn lawar. Tapeugah haba pat laén hana meugeuteupeue pih ureueng. Ah, bajée keuleulawar mi, bajée keuleulawar. Nyan ladôm mi hana meutateuoh pih. Luwih teuh. Ladôm ureueng inong mi badan ubé krông raya. Ladôm badan ureueng inong ubé krông raya. Geupakék teuk bajée keuleulawar nyan. Ah, watée geujak, ya masya Allah, pané meulasah jak-jak. Lahum butunan minal qalil la tusba', geupeugah lé Nabi. Awaknyan pruet ubit-ubit bak akhé zamon. Tapi pruet nyan hana peunah seb-seb, hana peunah troe-troe deungon harta. Uroe malam, beungoh seupôt, ban dipuki aneuk mata mantong seumayang suboh hana meurumpok. Nyang na dipike pat kumita harta, pat kumita kaya. Keu Allah Taala hantom peunah teuingat, keu uroe maté hantom peunah diseumiké. Padahai hai mi meutuwah, óh watée takalon umu donya seumaken treb, umu donya seumaken tuha. Kadang-kadang hai mi meutuwah, gohlom tabeudôh éh ka geuyok-yok teuh lé Allah Taala. Ka lheueh goe taeu keujadian-keujadian hana bak geutanyoe, na bak gob, nyan pat di Aceh Teungoh mi kiban 30 meter uyueb diuet lé tanoh. Jameun tadeungoe nyan peukara rumoh diuet lé tanoh, tapi uroe nyoe ka trok ata jameun-jameun tadeungoe. Dum na le dum Allah Taala geubri nikmat keu geutanyoe hamba. Tapi padum na le geutanyoe seurang hamba mensyukuri nikmat nyang Allah bri. Beureukan hai mi tameukat bak keudè gob, uroe nyoe ka na keudè droe teuh. Beureukan hana gét lagot, uroe nyoe ka gét lagot. Beureukan keudè teuh saboh muka, uroe nyoe ka dua boh muka. Tapi hai mi giliran trok bak ibadat seumayang luho, seumayang asa, kadang-kadang jeuet tinggai seumayang luho nyang keudè bèk tutôp. Nyan ladôm meunan. Teuma meunyoe nyan, nyan curak lôn neuk tanyong bak droeneuh. Kon nyoe geutanyoe ureueng hana syukur keupada nikmat? Kon nyoe geutanyoe ureueng khianat teuhadab amanat Allah? Nyoe. Padahai padum na le dum takalon seujarah-seujarah ureueng jameun. Jameun hai mi ureueng jameun geumeupake gara-gara harta, geumeumaté-maté gara-gara harta, bahkan binasa iman ureueng jameun juga gara-gara harta. Tapi pakon kheueh geutanyoe uroe nyoe han tatem lé pike keu ata nyan, han tatem lé reunungkan keu ata-ata nyang lagèe nyan? Peureunah keujadian hai mi meutuwah. Yoh masa Nabi Allah Musa, maté si Karun sampai diuet lé tanoh meusigoe deungon harta. Nyan pakon lôn neuk tanyong bak droeneuh? Jawabannya tidak lain dan tidak bukan gara-gara harta dan gara-gara cinta kepada dunia. Óh lheueh nyan meuulang lom keujadian nyan watèe masa Rasulullah deungon Sa'labah. Soe Sa'labah nyan? Ureueng kaya, kon Sa'labah ureueng gasien. Tapi han ék jitheun gasien si Sa'labah. Lhèe-lhèe goe jijak bak Rasulullah, ijak meudoa Sa'labah beukaya. Neujaweueb lé Rasulullah, "Wahai Sa'labah, dit neubi harta lé Allah, mampu mensyukurinya, itu lebih baik ketimbang le neubi harta lé Allah, akan tetapi kita tidak mampu mensyukurinya." Lhèe-lhèe goe neuulang lé Rasulullah, tapi Sa'labah mantong bak peundirian sot, beukaya, beukaya, beukaya. Singkat cerita, hai mi tapeugah malam nyoe, kaya si Sa'labah deungon modal dua boh kaméng nyang neujok lé Rasulullah. Tapi pada akhirnya, Sa'labah enggan membayeue jakeuet karena ka ditanom dalam até rasa kikir. Óh lheueh nyan beungéh ngon Rasulullah karena jak lakèe jakeuet. Maté si Sa'labah kon deungon husnul khatimah, akan tetapi secara su'ul khatimah. Nyoe pakon lôn tanyong bak droeneuh? Jawabannya juga gara-gara harta dan cinta kepada dunia. Kenapa? Óh watèe takalon dalam silsilah kehidupan, kenapa kekayaan sering mengundang geutanyoe dipeujiôh geutanyoe deungon Allah? Pakon kekayaan sering diba geutanyoe sifat kikir? Pakon óh watèe takalon kekayaan sering diba geutanyoe dalam leumbah-leumbah keumaksiatan? Jawabannya, kareuna ureuëng bak akhé zameun nyang seureuba hana meuoh saoh nyoe leubeh mementingkan kaya harta keutimbang kaya ilmu. Maka efek daripada demikian, sehingga keukayaan nyan diba geutanyoe keu jurang-jurang maksiat. Keumbali bak bunoe mi, bék jiôh that tapeugah. Syarat untuk makmu saboh-saboh nanggroe neupeugah lé Rasulullah peuet boh peukara. Nyang peurtama, bi ilmil ulama. Nyang keudua, syarat untuk meudaulat saboh-saboh nanggroe neupeugah lé Rasulullah, bi adlil umara, gara-gara adilnya seorang pemimpin. Pemimpin nyang adé pakriban cara Teungku, saboh pisang koh dua kon. Meunyoe pemimpin nyang adil, meunyoe makna talop dalam kitab, pemimpin nyang adil adalah pemimpin nyang geutem peujalan huköm syariat di ateueh rhueng bumoe. Singkat haba tapeugah, pemimpin nyang geuwat, nyang geutem kheun apabila dipeu-eu lé agama, dan geutem peugah kon apabila dikheun kon lé agama. Meunyoe lagée nyoe makna peumimpin nyang adil, meubayang geutanyoe hai mi meutuwah, keu seujarah Aceh watée saát geupimpin lé Raja Iskandar Muda. Watée saát nanggroe Aceh geupimpin lé Raja Iskandar Muda, ubena kafé-kafé nyang na di nanggroe luwa, yai watée dideungoe Aceh, yai watée dideungoe Islam, kareuna di Aceh na sidroe raja nyang adil, nyang hana istilah nego teuntang agama. Óh watée takalon dalam seujarah, peue atra latar beulakang nanggroe luwa sangat diseugan keu bansa Aceh. Pakon ureuëng Aceh masa nyan meumaruah? Pakon ureuëng Aceh jameun meumartabat? Pakon ureuëng Aceh jameun mulia? Tabaca dalam seujarah nyan, watée disaát nanggroe Aceh geupimpin lé Raja Iskandar Muda, seutiap bansa Aceh nyang udeb di Aceh wajéb jeuet, wajéb meurunoe lhée boh éleumé. Nyang peurtama, bak bansa Aceh wajéb meurunoe éleumé tauhid untuk mengenal Allah. Nyang keudua, bak bansa Aceh wajéb meurunoe éleumé fikah untuk sah ibadat. Dan nyang keulhée, wajéb meurunoe bak bansa Aceh éleumé tasawuf untuk menjaga amaliah geutanyoe. Karena agama dan akhlak yang selalu geusodorkan lé raja-raja awai, makanya jameun hantom pernah tadeungoe sidroe rakyat jimeututoe kureueng aja keupada peumimpin. Makanya jameun hantom pernah tadeungoe rakyat mengeluh, hantom pernah tadeungoe rakyat menjerit gara-gara tidak teradili. Kenapa? Karena pemimpin tahu dia sebagai pemimpin dan rakyat tahu dia siapa dia rakyat. Kenapa? Karena agama dan akhlak selalu geusodorkan lé raja-raja awai. Makanya hai mi, jameun, seulaén Aceh nyoe Seuramoe Meukah, kayém tadeungoe-deungoe bak babah ureuëng, bansa Aceh, bansa nyang mulia di ateueh rhueng bumoe. Meunyoe uroe nyoe hai mi meutuwah, payah tapeugah bansa Aceh nyang mulia lam pruet ma ikon watée lahé gadôh mulia nyan. Pakon teungku droeneuh beurani neujak peupaphét-pacét-pacét ureuëng Aceh? Neukalon cupo. Ubena maksiet di ateueh rhueng bumoe, banmandum Nabi Aceh nyang peubuet maksiet nyan. Meuzina, ceumeucue, piep bakong, meu'en sabu-sabu, nyan ka biasa jeuet keu bandar awak Aceh. Uroe nyoe hai mi trok bak ayat ureuëng Aceh, peubloe ureuëng Aceh trok na ayat nyan. Ureuëng peubloe ureuëng nyan ka jimubuet lé awak Aceh nyang mulia lam pruet ma ikon watée lahé gadôh mulia. kon ureuëng peubloe ureuëng. Nyan di Medan tadeungoe. Uroe nyoe hai mi, bak geutanyoe hinoe di Kabupaten Bireuen, na hai mi ureuëng peubloe ureuëng. Nyan hana kupeugah lé, tanyan ka muphom-muphom that. Nyan. Meunyoe jameun tapeugah, meunyoe bak lôn uroe nyoe hai mi, biek Aceh, biek Jawa, biek Padang, biek Batak sekalipun, hana beda. Pat teuh nyang beda meunyoe bak pandangan Allah, bedakah dia atau tidak bedakah dia, tergantung pada keimanannya dan takwanya sidroe ureuëng. Nyan titik nan malam nyoe. Nyan, meunyoe jameun nyoe tapéh-péh dada, uroe nyoe peue taneuk péh lah. Meukan pruet ma tapéh. Nyan eu keudroe, nyan eu keudroe. Meunyoe seumayang, kadang-kadang awai biek laén ngon biek Aceh. Iroe kuh ka rata teumpat kujak ka kupaoh that peukateun-peukateun nyan. Eu biek. Nyang na ureuëng Aceh uroe nyoe péh-péh dada di Aceh masih banyak ulama. Nyan kan peureuséh lagée ureuëng daerah Kuta Krueng, daerah Ulée Glé mi. Geubangga-bangga kakat, geubangga-bangga pakon. Karena di Aceh Pidie, khususnya di Ulée Glé, rayeuk-rayeuk dayah. Péh-péh dada sabab rayeuk dayah. Ijih seumayang tan, upat pasai saboh sidroe nyan. Nyan neu, neu. Nyoe poh padum dah pabi dakwah lam nyoe. Preh 5 menit tu ka tiep ya Allah. Pun ya aduh hana pucak. Ka. Óh lheueh nyan tawoe lam bah bunoe. Syarat nyang keu-lhée neupeugah lé Rasulullah untuk makmu saboh-saboh nanggroe. Bisakhawatil aghnia, bidu'ail fuqara. Gara-gara na ureuëng kaya nyang murah até dalam saboh-saboh teumpat, dan nyang keupeuet gara-gara na doa fakir miskin. Jadi antara ureuëng kaya ngon ureuëng gasien nyoe saling membutuhkan. Ureuëng kaya peureulée keu ureuëng gasien, ureuëng gasien juga peureulée keu ureuëng kaya. Bak ureuëng kaya nyan mi na modal jeuet tapeugét useuha, tapi hana doa nyang makbulah bak ureuëng kaya nyan. Bak si gasien nyan mi hana modal, hana jeuet tapeugét useuha, tapi na doa nyang makbulah nyang geuteurimong lé Allah Taala bak ureuëng gasien nyan. Jadi antara ureuëng kaya ngon ureuëng gasien nyoe saling membutuhkan dalam saboh-saboh teumpat. Jadi untuk terciptanya ban peuet boh peukara nyang Nabi peusan, kembali kepada dasar, jak bak ulama, teumanyong keulai bak ulama, beuet keulai bak ulama. Nyoe uroe nyoe mi bék lé tapeugah beuet bak ulama meuteumé kon, ladôm ureuëng meuseumayang hai tem, jeuet neukalon nyoe peue kon lôn peugah. Bak kamoe hideh mi, nyan musém ureuëng jak u blang. Nyan watée geudeungoe seumayang luho di seumeujid, geutiek sadeueb-sadeueb meuhinan lam blang, geuteungoh lam blang jak lieh eumpeuen sagai, óh lheueh nyan geutreun lom lam blang, seumayang hana meurumpok. Nyoe mi meunyoe tameucikot keu ureuëng meukat, kon meuhinoe mantong. Adak hideh di Aceh Pidie, peue amak ureuëng meukat. Nyoe nyang kaya-kaya lawét nyoe kon ureuëng Aceh Pidie deh. Awak droen pang kaya that daerah nyoe. Nyoe keudroe, nyoe bukon keunoe bukon. Meuseu peurara leumo kon meubireuen mantong na lam poh Sabtu mi, hideh di Aceh Pidie hai mi meutuwah, meusiseu ureuëng peurara leumo. Aci keuneuk jak nyan ék leumo hai mi meusiseu ikeue-keue meulasah, meunyoe hana ék leumo ikeue meulasah, hana sah takheun Aceh Pidie. Hana patéh keuneuk jak. Nyoe. Ureuëng tuha-tuha daerah jih mi peureute ureuëng tuha nyang peurara leumo mi geudeungoe di meulasah di azan Maghrib. Nyan hana geupeumanyang lé mukadimah gobnyan. Geucok naleueng dua boh ikat, naleueng lakoe ngon naleueng peurumoh. Coh, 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 jikeudeh gobnyan bak uroe leumo. Abéh gob seumayang barô geuwoe, alah pih leumo mi hana jeuet meututoe batée nyoe. Andai kata binatang jeuet meututoe sunggoh ikheun lé leumo, alah hai manusia paléh beuh. That sama kah lagée droe kuh, asai seupôt Maghrib ka bak punggong droe kuh, pat kutrom keusigoe. Alah leumo han jeuet meututoe. Yoh masa Rasulullah mi kon meutapeugah. Unta han jitem duek di ngiring rumoh ureuëng nyang hana seumayang. Pakon? Watée geurham bala lé Allah Taala, jih-jih jahanam. Padahai hai mi meutuwah watée tabaca dalam kitab, azab terhadap ureuëng nyang meninggalkan seumayang, jangankan di akhirat, dalam bumoe kon ka neupeuleumah azab-azab terhadap ureuëng nyang meninggalkan seumayang. Pernah keujadian mi yoh masa Rasulullah, maté sidroe lakoe. Nyan deungoe beugöt. Maté sidroe lakoe mubah manyét jeuet keu bui. Sehingga beudôh peurumoh geuh nyan geujak meungadu bak Rasulullah. Watée trok keudeh bak Rasulullah hai mi meutuwah, geupeugah, sehingga beudôh Rasulullah ngon para sahabat geujak bak ureuëng nyang ka meuninggai nyan. Watée trok bak ureuëng meuninggai mi geusilop manyét, óh watée geukalon teukeujot Rasulullah, rupanya manusia hai mi maté mubah manyét jeuet keu bui. Watée nyan neutanyong lé Rasulullah, "Wahai peurumoh, gata ureuëng nyang sabe-sabe na sajan lakoe gata. Lakoe gata sabe-sabe na sajan gata. Teuntée tingkah laku lakoe gata, gata nyang leubeh gét muphom, gata nyang leubeh gét tuoh. Uroe nyoe lôn tanyong sikrek haba bak gata dan tajaweueb beubeutôi-beutôi. Lakoe gata seumasa udeb, utang supo nyang hantom peureunah jibayeue, ngon ma tuan na gét, ngon yah tuan na gét udeb, ngon gata na jroh udeb." Geujaweueb lé peurumoh gobnyan, "Wahai Rasulullah, lakoe lôn seumasa udeb cukôp gét akai geuh. Ngon lôn hantom peureunah teupéh. Aneuëk miet ilôn ngon gobnyan peuet boh ka, tapi hantom peureunah meujukeh kupi. Geujukeh hana aneuëk miet peuet boh ka. Lakoe lôn cukôp gét akai, wahai Rasulullah. Watée geuduek bak keudée kupi, bék lé takheun geupeugah keu gob, keudroe hantom geupeugah, cukôp gét akai gobnyan." Watée nyan geujaweueb lé ureuëng ngeuniréng rumoh, "Wahai Rasulullah, peue nyang peurumoh gobnyan peugah nyan beutôi, lakoe gobnyan gét that akai, bahkan deurmawan ureuëng. Meunyoe geujak bak binéh pasi geupuwoe eungkôt cirik, geuteupeue jok keu kamoe saboh tumpok sapo. Tapi seumasa udeb lôn dan seumasa udeb gobnyan, wahai Rasulullah, hantom lôn kalon lakoe gobnyan geuseumayang. Nyan keuh nyan nyang na, wahai Rasulullah." Watée nyan geujaweueb lé Rasulullah, "Oh, meuninggalkan seumayang nyan kon desya ubit, desya rayeuk. Jangankan di akhirat, dalam bumoe kon ka neupeuleumah azeub-azeub teuhadab ureuëng nyang meuninggalkan seumayang. Pakon lakoe gata uroe nyoe jeuet keu bui, nyan gara-gara azeub meuninggalkan seumayang." Watée nyan neubeudôh Rasulullah, neumeulakée, neumunajat, neumeudoá bak Allah Taala, "Ya Rabbi, ya Sayyidi, andai kata neunak azeub umat lôn nyang hana seumayang, bék na azeub hinoe dalam bumoe, na azeub singoh di uroe akhirat, malée lôn deungon nabi-nabi nyang awai. Andai kata neunak azeub umat lôn nyang hana seumayang neuneuk peujeuet keu bui, bék neupeujeuet hinoe dalam bumoe, ya Rasul, ya Allah. Neupeujeuet singoh di uroe akhirat, malée lôn deungon nabi-nabi nyang awai." Karena Rasulullah cinta dan sayang that-that geutanyoe umat. Geutheun malée, geumeugadée bak Allah Taala. Kiban cara óh watée maté aneuëk, bék jeuet kayém bak ureuëng syik. Óh watée maté meulintée, bék jeuet kayém bak ma tuan, bak yah tuan. Walaupun geutanyoe hai mi meutuwah, bék lé geutanyoe meuseumita balah jasa Rasulullah, tabaca seulaweuet, bahkan tagila-gila uroe nyoe syariat nyang Rasulullah. Uroe nyoe puah, laju hana teutham peue nyang galak. Nyan kheueh nyan mi keuneulheueh manusia jeuet keu bui. Pajan lom jeuet keu bui? Singoh di uroe akhirat. Nyan keuh jeuet mi, droeneuh meunyoe na neueu linto-linto barô neuh, asai teungoh mugreb bak warong kupi keudroe geuh nyan. Geujaga glah meuteubèk beukrah meuteumé kan? Ha, nyan bèk neukheun sapeue. Calon bui uroe akhirat teungoh jaga glah bèk beukrah bak keudè kupi. Ha, meunan jih. Ha. Nyang geutanyoe ka meunan cit, asai taeu ureueng inong, meuseu nyang ka gampông-gampông bacut. Asai teungoh mugreb, cit kana iték, cit kana manok, pi, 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 aju lam geureupok. Nyan pih tanyoe agam bèk takheun sapeue, calon bui uroe akhirat ineuk lôb lam geureupok dan kiamat. Meujudi, ceumeucue, bakong, meu'en sabu-sabu, ureueng nyan jiteupeue hareuem. Ureueng inong peuhah aurat u luwa, sôk bajèe keutat, sôk luli keutat, pih jiteupeue nyan hareuem. Tapi padum na lé dimulai takalon bansa Aceh, ureueng Islam nyang jipeukho-peukho bak peubuet hareuem. Leubeh-leubeh lom muda-mudi lawét nyoe ka lheueh goe taeu keudroe nyoe. Tatham tantang lagèe kayu, maken na syariat, maken brat kurang aja. Ka lheueh goe taeu keudroe nyoe, buka peugah haba soe-soe. Bak pakaian mantong hai mi aneuk dara muda-mudi lawét nyoe hadeuek teudaeu leu keudroe nyoe. Keutat arat rapat watèe pakai pakaian. Leu, leu, dah peugah. Cuman bèk tapeugah mi, nyang hinoe, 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 nyan hana peureulèe tapeugah, leu keudroe nyoe. Ladôm aneuk muda na nyang hadeuek tayue. Aneuk muda mi watée dimeupakaian aneuk dara uroe nyoe na nyang hadeup teuh. Ladôm hai mi pakèk luweue, luweue, luweue keutat nyang ka keuneuk HP geubloe lé ma dua boh, wie uneuen saboh jipakèk. Aneuk muda ladôm na nyang salah ngieng, peue lhèe boh jipakèk HP peue. Nyoe haba tapeugah haba jahé, tapi bak babah aneuk muda na tadeungoe meunan cukôp dua. Ci neukalon nyoe peue kon. Nyoe ladôm hai mi, óh watée sôk pakaian peue-peue nyang na bak badan tatupat, ubeut atawa rayeuk abéh mandum tatubé. Neu keudroe tapeugah nyoe peue kon tantang, kon cicék tapeugah haba meunan. Aci neu nyoe peue kon. Maksud nyak peugah, memang dalam kitab, dalam Al-Quran memang jelas geupeugah. Malée ureueng inong leubeh brat keutimbang malée ureueng agam. Uroe nyoe hana watée lé tanya. Makna jih kon sulet, tapi po atra cit. Uroe nyoe mi asoe donya ka cit. Bék meupeugah jiôh kamoe ureueng agam hai mi meutuwah, meuseu meupakèk luweue keutat bacut. Nyoe han meujeuet culok u dalam. Neu-eu, neu-eu aneuk muda. Luweue keutat bacut meupakèk, nyan u dalam han meujeuet pasoe. Tapi aneuk dara uroe nyoe hai mi meutuwah, óh lheueh han jeuet bak agama, luweue keutat jipakèk, luweue nyan hai mi han teuk éh pusat lom jipakèk. Ubé-bé na bak badan nyan, nyan meugamba-gamba teuh. Jadi, peue tujuan lôn kupeugah ata nyan? Dakwah malam nyoe peue tujuan? Kuwak peuna ata-ata meunan peue? Mat neuteu'oh mi gambaran kiban uroe nyoe, kiban jameun. Pakaian kamoe agam kayém jipakèk lé ureueng inong. Luweue kamoe pakèk, bajèe kamoe pakèk, kayém jipakèk lé dara-dara uroe nyoe. Tapi pajan tom hai mi meutuwah, kamoe agam nyang pakèk rok-rok na ngon rok. Hana. Nyan disinan memang meureumpok sama dengan hana payah panyang that tapeugah haba. Teujadi kiban roh meubalek jiwa uroe nyoe. Antara ureueng inong ngon ureueng agam nyoe ka teujadi meubalek jiwa. Ata ureueng agam ka jiduek bak ureueng inong. Nyang keu jih payah pakat, ata-ata ureueng agam jeuet ureueng inong. Mat tiga. Nyan, ladôm bak ma pih jeuet meunan. Nyang leubeh paléh uroe nyoe mi meutuwah kon nyan. Ma pih hana geutham lé sapeue. Yah pih ka jeuet lagèe nyan. Ma uroe nyoe mi bèk lé tapeugah nyan, aneuk geutiek uroe ba lé agam, seu agam tiek uroe troh rumoh. Hana kheun lé sapeue, malah ladôm bangga keunan, "Oh, ku di dara droe ku." Le keudeh ureueng galak keu jih. Peureuséh lagèe droe ku jameun. Rupanya gobnyan mi rayeuk awai bak jaroe agam. Uroe nyoe tarekat nyan ka geupeutreun bak aneuk. Ka gobnyan beureuséh rayeuk bak jaroe agam, uroe nyoe aneuk geubeurayeuk cit bak jaroe agam lagèe buet gobnyan jameun. Hai mi, hai ibu, aneuk muda uroe nyoe dimeuturi ngon aneuk dara geutanyoe, iba keunoe, iba keudeh, ibi nyoe, ibi jéh. Kon ibi-ibi mantong awaknyan na peue diharab, kon mangat raya kamoe peugah bak lawak seumen pat keudè nyoe, hék that tapék. Han meuyak theun talo nyan han mungken asèe yak sama-sama sagai bangke, pasti pajoh. Sigoe-goe hai mi teumé aneuk dara geutanyoe lé aneuk agam. Oh, polong. Pah, nyang na. I teungku bak peugah haba cicék lidah kon lé, busuna rayeuk that bak gobnyan nyan. Hana lagèe gobnyan peugah. I dara droe ku tiep uroe Minggu ijak, watèe ijak beungoh timang, watèe woe seupôt timang silagèe thot. Hana lagèe gobnyan peugah. Hai mi meutuwah, itanyoe ureueng jameun, ureueng kolot, hana tateu'oh peurmainan aneuk muda lawét nyoe dan mi, kop hayeue-hayeue mi, anti gores itu. Hana meuri ka lheueh atau gohlom, peue geutanyoe jameun bio silap teuka lé hôi mablieng. Ureueng nyoe hana lé pane na anti gores, hayeue-hayeue that peurmainan aneuk mi ureueng nyoe. Hana meuri ka lheueh atau gohlom, watèe kupeugah nyoe teuntang haba keugura-gura, nyoe gura nyoe, nyoe peue kon peugah. Nyan geuh takheun lé geutanyoe. Hai mi. Nyai dara bèk neubijak keunoe, neubijak keudeh jih gohlom kawen. Peue-peue lheueh keujadian singoh, malèe teungoh ureueng lingka, geujaweueb boh peue teuma dak ijak. Sagam nyan ka lheueh meujanji ngon pak ngon lôn. Lheueh tamat sikula nyoe, awak nyoe meukawen dua, ka lheueh iba ranup. Ma buku. Droe kuh mi nyoe, nyoe kupeugah jih, boh. Droe kuh hai mi, Göt that meungon-ngon até sampoe tu'éh malam nyoe berarti. Ka jeuet keu saboh tradisi bak ureuëng Aceh. Meunyoe linto barô ka lheueh diba ranup, artinya ka lheueh diba tunangan keu aneuëk dara geutanyoe. Nyoe ho lam dijak jeuet ngon seragam nyan, ho lam diba jeuet, pajan lam dipuwoe, dipuwoe keudeh. Sabab ka lheueh ba ranup, neujok keu keuleumbu ju keudeh mat sigoe. Nyan ureuëng bèk. Sabab ka lheueh ba ranup, geupeuté glah ngon agama, hai ma bangai, hai yah beupuem. Nyan ngon agama gohlom glah, ranup ureuëng dayus geumeunan. Eunteuk kupeugah bah dayus lé. Di ureuëng uroe nyoe han, ateueh namanya meuseu aneuëk geumeuseu hana lahé dipeugöt barang kapu, nyan mantong jeuet. Nyan hai talih mama muda meunan. Dan yah pih yah atong muda-muda meunan. Nyan meuseu mikon troh ureuëng agam rumoh atawa ijak ngon agam. Nyan hana masalah. Nyang peunteng, bèk mirah bibi ureuëng lingka ka jeuet, nyan mantong geupeulihara. Laén hana masalah. Geupeuké gobnyan nyan lagèe nyan buet aneuëk geuh hana meudosa. Teuma peue tajak peurak nyang pat di kota tapeugah haba nyan, jak peureumeun dan ureuëng. Ilong teuh hana kuyue peureumeun haba malam nyoe, neudeungoe mantong, oh nyan adak hana teuingat geutujoh gotan keudeh. Ilong kuyakin mi haba tapeugah malam nyoe mi peue beugeupatéh lé ureuëng, asai geupatéh lé ureuëng. Dum na le dum gurèe-gurèe hinoe geuseumeubeuet, padum na le dum ureuëng nyang jipatéh haba gurèe nyan. Peue lam ngon dakwah meunoe haba keu gura-gura nyan. Hana meubri beukah dakwah ureuëng nyoe. Pat na neudeungoe malém ureuëng Kabupaten Bireuen gara-gara jideungoe dakwah na? Pat teuh. Abu Tumin hai mi trok nyang pat bak seumeujid nyan geupeugöt majelis taklim. Tapi padum na droe dum malém ureuëng gara-gara nyan. Sidroe dua gara. Nyan Abu Tumin pulang geutanyoe nyoe ureuëng dilapeh ulèe bak peugah haba. Meumupu tan geutanyoe. Nyang keujih ilong haba meuka kupeugah, hana deungoe ka jih. Nyan mantong. Hana neupatéh beu-18 gotan keudeh dan neupatéh. Boh meuseu haba geutanyoe beupatéh lé ureuëng. Kiban dahsyat tsunami. Tapeuké lheueh tsunami nyan hai mi ureuëng hana geuminah-minah bak tika meusalat. Tapeuké geupula pingkui teungeut geuh inan bak tika meusalat. Tapi maken brat teumpat nyang keunong tsunami, 18 meuzhab paléh ureuëng han patéh 'et Banda Aceh meunyeurah. Nyoe peue kon lagèe kèe. Nyang keujih ilong dakwah malam nyoe hana kuharab that pih beumalém ureuëng, beupatéh ureuëng hana nyan meulimong tan. Nyoe beutôi meunan. Nyang keuneuk. Tapeugah bak haba bunoe. Óh watèe bajeueng aneuk singoh, barô geupeugah, "Óh nyoe lagoe lagèe teungku peugah." Nyoe watèe tapeugah lagèe nyan geujaweueb lé ureuëng-ureuëng syiek uroe nyoe, "Boh pane mungken teuma teungku trok bak ayat nyan." Bèk neupeugah han mungken, aneuk droeneuh uroe nyoe mi dikeue droeneuh jeuet neupeugah meuiya saka han leupah. Ilikot droeneuh ié sira jih ha, kadang ka peuninggon nong mampan lam basi nyan. Lôn peugah mantong. Nyoe. Meuseu aneuk miet uroe nyoe mi, dineuk peungeut geutanyoe gampang-gampang saja nyan, apalagi jih dalam sikula, ijak aju bak geutanyoe ma ipeugah, "Mak, po bah. Ilong singoh poh 5 seupôt barô lôn woe sikula." Peue jeuet? Di rumoh sikula lheueh nyan eunteuk na beulajar beusama lom. Nyan geutanyoe ma ban tadeungoe beulajar beusama di rumoh sikula, han jan lé takheun jeuet. Sabab meubayang lé geutanyoe ma, lheueh beulajar beusama aneuk miet, ijih singoh le nilai geubi lé bu guru. Meunyoe nyang dara-dara singoh jih jeuet jak keureuja ngon nilai nyan, jiisut sulét bingklot, watèe jijak di keramik, ti, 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 su.